Саха аһын аар-саарга аатырдыбыт төрүт ас сандалыга баар буоларын түстээбит Иннокентий Тарбахов ырысыаптара бүгүн саха кукунатын сүрүн аһа. Саҥа дьыл остуолун Тарбахаптыы астыахха диэн ыҥырабыт күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Норуот тыына төрүт аһыгар, сандалыга дэлэччи уонна хоточчу саха баар буоларыгар бэриниилээхтик үлэлээбит Иннокентий Тарбаховы бүттүүн тыктыыбыт. Дэппиэскэ, саламаат, харта, хаан, тоҥ балык, танцы курдук саханы саха дэтэр астар бүгүн сандалыбыт күннээҕи аһа буолан умнуллубакка ууруллаллар. Ытык асчыт батыһыннара сылдьан үөрэппит, ас астааһынын кистэлэҥэр такайбыт, кини үтүөкэн дьылатын салҕыыр эдэр асчыттар Тарбаахап ырысыаптарынан Саҥа дьыллааҕы остуолга булт аһын бэлэмнииллэрин көрүөххэ. Биэриибитигэр бүгүн Тыгын Дархан ресторан асчыта Евгений Петров кыттар. Евгений үтүө күнүнэн. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэ. Эһиги рестораҥҥыт саха аһын өрө тутар уонна салҕыыр. Бүгүн биһиги дьэ Саҥа дьыллааҕы остуолбутугар хааһы астыбыт быһалаах. Евгений дьэ кэпсиэххэ эрэ көрдөрүөххэ. Дэ. Бастакы блюдо болар булла Хааһы астыахпыт запеченный тухайын, в рукаве Саҥа дьылга бассар, бырааһынньыктарга бассар, олох оһобай блюдо болар. Так, маринадтыыбыт. Булт аһаттон биһиэхэ саха күндү аһа буолар. Онно эһиги учуталгыт Иннокентий Иннокентьевич дьаманна үөрэттэх аҕай дии такайдаҕа диэбит да. Кини үөрэппититтэн эн өйгөр өрүү тугул дьаһайдьаҕын, но тугу туһанаҕыный? Кини дьэ үөрэппитэ элбэх миэхэ аһа элбэх выездтарга элбэх приемнары Москванан, Япониянан, Францияҕа дьыыппыт. Бииргэ аха бэйэбит аспытын аалдьааччыбыт, продукциябыт этээччи. Бэйэбит продукциябытынан кинилэри олох кыайабыт дьон натуральнайынан. Хааспыт, куспут, балыкпыт, эппит, хуу дьону барытын соһон барааччыбыт бэйэбит аспытын. Эһиги рестораҥҥыт Тарбаахап ресторана диэн биллэр буолла дии Тыгын Дархан. Аха. Аха. Онно анаан-минээн наар сылдьар дьоннор бааллар дуу? Оннук сылдьар дьоннор бааллар, аха, постоянно клиеннэр бааллар. Ордук тугу сэргээн аһыылларый, сакаастыылларый? А, ыалдьыттар усан балык сии сатыыллар. Үксүн балык, убаһа этин. Онно ити фирменнэй тохторбут лепешкабыты. Лепешканы дьэ олох бары сииллэр, сакаастыыллар, бары ылаллар, олох өбүлүллэр, ырысыап ыйыталлар. Балык диэн ити эн собо балык этэҕин дуу, ханнык балык этэҕиний? Собо да буоллун, чыыр да буоллун, строганина, индигирка. Оны хей Иннокентий Кентьевич ырысыабын тута хазыр буоллаххыт дии. Аха. Уларыппакка. Уларыппакка. Кырдык кырдык түрүдээн бирэбит бүттэ. Хүбэ амалабыт. Билигин даҕаны үлэҕитинэн билсэ олордоххут дии, сүбэ биир ылаҕыт. Биир ылабыт. Ити банкеттар боллуннар, улахан приемнар боллуннар, киниттэн барытыттан сүбэлэһэн. Одо бири гыннаҕына дьэ. Эйэхаттан кини наставниккыт буолар буоллаҕа дии. Наставникпыт буолар аха. Маннык мероприятиеҕа сүүс киһилээх туха протокольный туха иккиэн эрэ кэллии туйан саҕаччылар. Иннокентий, ол бу Евгений хатыыбыт, кыайабыт, барытын оҥоробут диир онно кэпсэтэрин хатыыр кини. Ынырытты кэпсэтэр. Иннокентий саастаах киһи диэххинэ эдэрдэр талаана, эдэрдэр да буоллун кырдьаҕастар дуу ол бэйэтин этэн баран турар, истэллэр, хардара кинини. Оны биһи блюдо ол бастакы тура буолтаанар. Хата баһары подиумнаах буолар, хаамы көстөр сиргэ. Сервировкатын Сервировкатын хайыыр, кэпсэтэн биэр. Оны икки нар сүрдүү, оны дьоннор ол сүс биһинче смена көтөх болна поордаах болар эпсээннэри биһи киэбит эрэ. Эн кыайыбыт үлэлээн оннук. Кини технологиятын эһи билигин даҕаны туһанаҕыт, рецепттары эһиги менюгутугар бааллар дии. Холобура, тугун кини саамай билиманнык көрөрүй аска саамай сүрүнэ тугуй көрөрө? Ас бас аа хаамай көр аһын сибиһи булуон наада. Олох. Бастакы очерет. Бастакы очерет сибиһин көрөр продукцияны бир көрөр булла ди бу. Отун, маһын, барын бире тох болта, качествоты şu болта, сибиһи болта. Тон рецептураны хаятаханы бән чувствуйдур булаханы табыллар. Жара бүгүн биһиги хаас астыыбыт. Бу хаас хайдах астыналары чэ көрдөрүөххэ. Биһиги бүгүн көрдөрөр ырсыаппытынан дьоммут сэргэбит эмиэ үтүктэн, саҥа дьылы бу мааны бүлүүдэнэн көрсүөхтэрин сөптүй. Онон Евгений дьэ көрдөрөбүт. Эрдэ бултуубут, хайыыбыт хаһана эһэбит. Бу саҥа дьылга улахан мероприятиеларга уурабыт. Бу араастаммыт. Хаас хаас диэ. Хаас хаас аха. Усьяна казачья хене. Казачья хене. Бэм да хастап лоп сойбапын де. Бу бу. А бүгүн букка бэм жабын аха. Ону уопсайынан эн маннык булт аһыгар чугас эбиккин дии. Аха, булт аһын астырбын бэм эме хөбүлүүм сразу эти вместе же астырбын. Костерга Костюрга астаммыт ас олох атын болар. Амтанатын. Инекинди мен нучече олох атын диир оһоххо бу маннык тоха кухня иһигэр буолбакар тыа киэнэ. Айылҕа бээтин амтанар. Айылҕа бээтин туг ону салгыҥҥа. Иккен даһыртахпытына бу чугас балыктыы да бардахпытына хаячы. От ма сибэһидин угаран ырты көбүлүс. Амтан олох бу айылҕа амтанын берер ди. Атыттан ылан ди. Аха. Все, чим той накинсин мандык гынан эрэн барта билен барта бар ди бэбит ди. Ой ди. Көр иһит үөрэн диэччи. На үөрэтэр. Аха. Тааска даже буһараччы. Хааһы да манныгы түөһүн ылан баран тааска ууран баран буһараччы. О, ажаха киһин соһуйааччыбын ото костюрга наша сып-сап буһаран биэрэр. Туста тустуур перестир бүттэ. Кырдьык даҕаны дии, саха аһын аҕата диэххэ сөп дии кинини. Сөп саҕалыахха дьэ. Так, бэһилэр. Чугаһатыым. Маринаптар горчица, бу бэйэбит аджикабыт помидордаах, перестээх, соевый соус, сүөгэ или майонез табассар. Туус перец, онно мед. Бу хааскы хаас дөссө сыата аҕыйах буолар э. Бу күһүҥҥү хаас бар. Күһүҥҥү хаас диэн ол хаама эмис буолар аха. Бу яблоко угабыт зеленый яблоко. Күөх яблоко. Аха, бу этигэр амтан олохтор ханаалар. Манна кылабыт. Онно туохтан барыттан хаалыха бастаан хайырга. Горчица да ууруохун сөп бастаан. Хаһы астыырга тугу сыһымы ханаданай уопсайынан били сымнаҕа сигин буоларын туһугар хаамай туга бу баһаарарый баһаарарый диэ бу маннык гынныбыт диэ бу рукав диэн баар буолар маннык тох баһа пакет курдук Онно оһох любой дьоҥҥо оһохтоох буолар духовка онно бириэмэтин тутуспаттар 160 180 градуска турардаха үс час өр туруоруохун наада Оччоҕуна олох мягкай, ынырык олох уҥуоҕуттан тулла сылдьар буолар. Дьон эрдэ ылаа иһэр. Биир час буһарар, балтараа час буһарар, онон сыыһалар иһин бир кытаанах буолар оннукка. Үс-түөрт час туруон наада. Оннук оччоҕуна дьэ Сымныыр. сымныыр аһа. Манна хас олох ирбит буолуохтаах буоллаа дии. Аа, ну куллаайы. Тоҥ иин тугук баппыт буоллаа дии. Хоо. Хас киһи тотор бүлүүдэтэ буолар Евгений? Түөрт-биэс киһи тотор бүлүүдэтэ бу. Үчүгэй. Таах тотор. Сыта хамарын үчүгэй. Манна хортуоскалыахыта да сөп. Иһирдьэ. Иһирдьэ бээтигэр дии. Аха, бу таһынан. Аха, моркоп, кабачок иин гуох хаһат болу да. Бассар. Оҕуруот аһа олох бассар. Дичка бассар. Кыраадыһа 190 да, 200 болорду. 190. 200 арыы элбэх. 190-га 3 час. 3 час. 3 час. Дэ, оһохолорго бэлэм буолла. Евгений дьэ хааспыт буһар кэмигэр аны биһи билигин өссө биир бултаһан чубукуну буһарабыт. Дьэ, чубуку туһунан кэпсээр биһи эдэр көрөөччүлэрбит наһаа билбэттэрэ буолуо. Хайдах кыылы киниттэн таххар эт хайдах буоларый? Онно тугу астыахха сөбүй? Стейк буһарыахпыт чубуку этэ бэйэтэ бу ымнаҕас буолар. Олох онно тох чубуку бэйэтинэн эттэххэ горный баран диэн нучалыыта. Онно бултанара олус ыарахан. Хайа үрдүөр дьэ бу биһиэхэ Верхоянский хребты олна бар. Онно бултанар кыыл. У бэйэм манныкка бултаабытым, сылдьыбытым. Бурааннарынан сатыы ыттардаах, ынык ыарахан буолааччы ыларга байаны Тосхойдоон эрэ. Тосхойдоон эрэ, аха. Тымныыта, туга, үөһэ тахаллара эр дьоннор билэллэрэ буолуо, бултаабыт дьон. Бэйэн бултаабыт аскын буһарар эмиэ туспа атын буолуо диэбит Евгений. Туора бэлэмнээҕэр. Аа, бэйэм бултаабыт аһым дьэ олох үчүгэй аһа. Бэйэм астыыбын, оҕолорбор дастааччыбын, дьиэ кэргэммэр хөбүлүүллэр, күүтэллэр. Амтанынан кини хайдах буоларый, туохатыгар майгынныырый? Чубуку эти амтана диэххинэ, оттон мин санаабар, таба. Табаҕа да маарынныр диэххэ сөп. Хадar көсүүтэ оннук Аха, жирный, жирный баа буолар. Ыныры минньигэс. Мин чубука этин эрдэ амсайа иликпинэ туртас этин сөбүлүүр этим. Олох туртас этэ. Аа, онтон бу аҕай хыллааты бултаан баран амсайан бараммын дьэ. Чубука этин билигин олох бастакы турар миэхэ. Сөп Евгений Антон астыыр бу технолог идэлээх киһи билэр буолаан дии. Маннык кыыл этин быһый сүүрэр көтө сылдьар кыыл этин сиэтэҕинэ эр киһи даҕаны дьахтар даҕаны оттон уопсайынан доруобуйатыгар эмиэ туһалаах үһү диэн оннугу эн истибитиҥ дуо? Оннугу истибитим аха оннук диллэр. Кини күүһэ эмиэ маннык биһиэхэ ас быһыытынан киирэн эмиэ энергияны биэрэр дииллэр. Аха. Холобура, улаатан эрэр уолаттарга эн маннык кыыл этин сиэтин дииллэр эбит дии. Бурдук тайаах, таба, сүүрэ сылдьар кыыл этин. Чубуку миинэ, таба миинэ, эти бульон олох күүс эбэр. Туртас да буолуо, куобах да буолуо, хин бир тох киһи организмыгар күүс хин бир эбэр буллартан. Ол аатыттан эминен улааппыт куурусса биһиэхэ күүһү биэрбэтэ чахчы буолла дибит да. А, ну була. Аһыы олорон толкуйдуохтаа эппит да. Бу кыыл тугуй, Ой, киниттэн биһиэхэ туох кэлэрий диэн да, Евгений. Уонна булааны бу эн арыыгар көрөбүн, мин иннэ Саха сирин үүнээйилэри көстөллөр дии, Тургутааны арыыгар, мас арыытыгар. А, мас арыытыгар бұл чеснок, петрушка, лук, лавровый лист, туус перец кутабын. Оны сугун абаҕата көстөр баһалаахпын көрдөхпүнэ. Бар, бар. Сугун абаҕата туох амтаны биэрэрий? Отон сугун амтаны биэр онно атын хадары мандык тоф пихтовый курдук дии. Аха, атын амсайдахына эрэ били. Розмарин курдук болар дии. Дьэ саҕалыыбыт төһө күстээх уокка буһарабыт икинни. Уоппуту күстээх оҕус гынабыт. Евгений Антон бу рестораҥҥа кэлии ыалдьыт дьоннору эмиэ аһатаҕын. Биһиги кухнябытын төһө сэргииллэрий? Амсайа кэллэр бу. Чубуку этин, таба киэнин, онно бу биһи балыкпытынан туохпутун сибиһинин онно кыйыппо натуральный биһине. Оны мен биир саамай сөҕөрүм онно махтайарым Иннокентий Кентьевич элбэх эр дьон уолаттар асчыттары үөрэппит эбитти. Эһи билигин үлэлии хамсыы сылдьаҕыт. Хас уол баары билигин манна эһиги тэрилтээтигэр эр киһи асчыт. Алтыбыт эттибит. Эттибит аа. Этте бу. Эһи эмиэ салгыы үөрэтэр буолахытчыттары. Үөртэбин. Студеннар да кэлэллэрэ буолуо. Студеннар кэлэллэр аха. Ол аата Иннокентий Иннокентьевич саҕалаабыт дьыалата салҕанар буолла. Салҕана турар аха. Кини рецептара, кини технологията эһиги рестораҥҥыт нөҥүө салҕанар буолла дии. Бу арыгыбыт олох быһылыйда сковородкабыт. Маннык тахтаан дьэрэ. Итии буолуохтаах. Итии буолуохтаах аха. Чугуҥҥа буһарар эбиккин дии. Онтон технолог кииттэн ыйытыахха. Ханнык хобордооҕу уопсайынан туһанар ордугуй? Биһи бу манна чугуннайы туттабыт. Бу грильница ем буолар. Тугунан үчүгэй итини? О, амтана, амтаны биэриитэ, онно бэйэтэ бу качествота үчү хөбүлүүбүт. Оттон бу манныгына тутунну бөҕө да буолар. Туус перец куттум. Блиннэргитиэхпит. Онно эмиэ инник же хайыахпыт. Туус перец. Бу хааны тахан эрэр уже. Мин арыыччыны обычно маннык тугун хөбүлүүбүн. Арыч точно буоларын курдук суит диye курдук. Полностью обжарик гымаппын. Сүлүҥүй буолуохтаах. Аха. Наһаа элбэх приправаны тутта хатаабаппыт биһи. Айылҕа бэйэтэ хайдах биэрбитинэн. Даха. Айылҕа буолар Да, да, да. Ону дьон тергиир ду холобура атын сиргэ бардаххытына астаатаххытына гин тас сиргэ Тергиир аха. Бу хас сыллаах этэ? 2019 сыллаах Япония баран кэлбитим ээ. Дини Якутия буолбута, онно Республика Саха Якутия. Онно баран асастаабытым. Онтон балыкпыт, эппит, барыта ону дьонно ол местныйдар наһаа үбүлээбиттэр этэ. Жапоннар. Жапоннар аха. Таппыт топпун олох бу хатыыстарын, төбөлөрүн, кутуруктарын барытын уктан олох дьиэлэригэр дьолбуттар этэ. Уҥуохтарыгар тиийэ олох. Оттон асчык киһиэхэ онтон ордук үөрүү туох баар буолуой дии. Онтон бэйэм бу идэҕэ хайдах кэлбиккиний холобура? Оскуолаҕа дьон асастыбын сөбүлүүр этим. Повар буолум дии санаабат этим атаак. Армияттан кэлэн баран торгово-экономическай колледжка киирбитим. Ол онно үөрэнэ сылдьан Иннокентий Иннокентьевичтин билсэн турардаахпын бастакы билсиһим онно буолар. Туха биһиэхэ олох өйдүүм понедельникка бүтэһик пааралар лабораторнай работалар диэн буолаллар этэ. Ол Иннокентий Иннокентьевич кэлэн үөрэтэр этэ, биһиэхэ паара ыытар этэ. Онно билсибиппит. Онно өйдөөн хаалбытым диэн. Сахалыы блюданы биһиэхэ көрдөрөр булай. Күрчэ хадда кытыйарга, красиво фаршированный, стандартный хостары. Онно хыналары шөбә болар кини нар онтон жор. Наһаа миннестен тыллаата. Кини наһаа чэпчэки сыналаах сынал буолааччы биэһи туруорар олох. Онтон сөҕөөччү. Кими ханаҕаны төрдүһү туруорбат. Хоох куһаан сынайан хоох. Барыта бес төтүт. Но практика ыҥырбыта миигин. Битиһэ курсарга. Онно манна кэлэн бараммын диэтэ хааллаҕым дии өбүлээбитим. Билиҥҥэ дылы чаҥыл үллүү дьабын. Хэп. Дьэ манна ханнык баҕар оҕуруот аһа бастарда Евгений? Оҕуруот аһа аһа бу кыыл туох этин кытары олох наһаа наһаа үчүгэй олох. Маннык ылан помидордаан биэриэххэ сөп. Киэргэтэн. Эп, дьэ манна уруокка. Евгений үс час аһа оҕуста, хаспыт буста, дьэ аны билигин иһиппитигэр уурабыт да. Билин киэргэтиитин көрдөрүм де. Хардах болара. Наас гына буспутта. Олох. Эн упсайынан бэйэн булт таһын астыргын хөбүлэр эбиккин дии Евгений. Аха, булт таһын астыргын. Эт астыр эбиккин дии уонна. Аха, индигирка халааты оҥорбун сөбүлүүбүн, таҥсык оҥорбун олох аха, одоробун. Индигирка арааһа эмиэ баар. Ээ, да. Индигирка оттоох, мастаах. Дьэ, илдьириччи буспут дии, инник болуктаах да Маннык болуктаах, сымнаҕас болуктаах. Сымнаҕас болуктаах бу маннык. Улаата табыллыбыт диэн. Улаата табыллыбыт диэн маннык. Арычча киэргэтэн маннык уруохпут, чуупаты. Бэйэҥ оҕолоргун саха аһынан төһө маанылыыгын, күндүлүүгүн, саха аһын төһө аһыылар оҕолорун? Мин улахан оҕом бэйэтэ астыырын олох өбүлүүр. Хас састааҕый? Кини 14 састаах. Ээ, улахан киһипти, аха. Олох бэйэтэ эт, этин тугун, барытын бэйэтэ буһарынар. Мучнойун, тугун, бэрискитин, уол аха. Ээ, чэ мен повар буоларга бэлэмнэһэллэр оҕолу. Оннук буолуон сөп аха. Оннук тиллэр. Бэйэтин ытык хайыр. Оннук маны специяны тугу туттары. Эйин көрөн үөрэнэр буоллаа дии. Оннук оннук аха. Наһаа шүйдүттэн эр киһи буһарбыт аһа хаһан баҕар минньигэс буолар диэн этии бар дии бэргэн этии. Ол курдук буоллаа дии. Дьиҥатыгар эмиэ эччэ иккиэн уолгунан астыыгыт. Астыыбыт иккиэн аха өрөбүллэр өрөбүллэрбитигэр хайаан астыыбыт иккиэн аха. Иннокентий Кентьевич сиэнэ Семен Тарбахов эмиэ асчыт диэбит. Табалата ити идэ көлүөнэннэн, династиянан диэххэ сөптөө эмиэ тарҕана курдук эбит дии. Холоро эһиги тэрилтэҕитигэр инник салҕаныах курдук дуо биирдиилээхтэргитигэр оҕолор төһө астыылларый? Биһиэхэ Бааллара буолуо дии. Бааллар аха. Чек. Сөп. Бу билимнэммит маринованный фрукта. Овощалаах кыракый уна бу рябина. Маринованный хадан оҥорор диир буллахна ууну оргутабыт. Специя бэбин. Ол специян туус, перец. Ити билим маҕаһыыннарга барыта бар. Прованский трава диэн бар булач. Оннуга эбэбин, уксус кутабын. Икки чайный ложка. Оргутабын, онно ол овощибар кутабын. Фруктабар, овощым тэҥҥэ да уруохту сөп, тохтобулбат. Биир күн оннук турар. Маринад, маринадтанар. Аха, биир күн турар. Бу маннык же күһүн бу үргэ бэйэбит үргээбит бу туохпут рябинабыт. Бу киргэтиигэ олох оһуобайдык бассар. Наһаа үчүгэйбит кырдьык. Олох атын көстүүнү биэрэр эбит Маннык киргэтэн маннык урталыыбыт. Бу маринад киниэхэ туох амтаны биэриэхтээҕин тон? Бу маринад хөбүлүүллэр дьон маннык. Бу тугу туох амтанын Цитрусовай курдук эрээри виноградтаах курдук эмиэ даҕаны да, хадар аһыытыҥы минньигэс туһайдах ту. Оннук тиэхэ аха. Эмиэ амсайдахпын эрэ билэбит. Амсайдахпын эрэ билэбит. Мин маннык диэн олох этэр кыам. Бу бэйэҕит эмиэ толкуйдугут буоллаа дии, маринадын гин. Бу бэйэбит кимитэ ха. Уу наһаа көстүүлээх буолла. Ото бу рябинаны эн хайдах ити эмиэ маринад кыһатар да? Эбэтэр Маринадтаабыппыт эмиэ. Эрдэттэн маны билимнээн биһэбит. Кини киэргэтиигэ эрэ барар. Дьэ, Хөп, Евгений, эһиги тэрилтэҕитигэр Иннокентий Кентьевич үөрэнээччилэрэ хас да киһи буолан үлэлиир эбиккит Билигин кондитер Ольга Филиппова биһиэхэ тугу астаан көрдөрөрүй? Рыбный пирог диэн астаан көрдөрүөҕэ эһиэхэ. Эмиэ Тарбаха Просывна. Да. Сөп, аны көрүөхайын. Ольга, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, эн бүгүн биһиэхэ. Тарбахап ырсыабынан чырдах бөрүөк оҥороҕун дии. Урутатыт туохха хатарый, Ольга, бу пирог? Бу пирогу олохтоох продукциянан оҥороллор. Чир балык уонна тобул луктаах, ристаах, как обычно. Туус перец эрэ кутуллар, онно лишний тугу да кутуллубат. Түргэн аһылык. Дьэрэ аһылыкка мин көрдөхпүнэ эһин слоеный тестин туттаҕым баалаах дии. То рубленый да тесто барар, слоеный да тесто барар. Хас мүнүүтэ баран холобура бу бөрүөгэ оҥорорбутугар эһи асчыттар түргэнник астыгыт буолуо дии. Уонна түргэн сүрбэччэ мүнүүтэттэн это буһуутугар где-то час аҥара барар уола. Отучча мүнүүтэ. Так, тэнтэбит кыратык. Ольга Иннокентий Инкентьевичка эмиэ үөрэммит эбиккин, учууталыҥ эбит. Туох сүбэни аманы биэрээччиний кини холору бу эһиги идэҕитигэр үөрэтэр кэмигэр? Үөрэтэр кэмигэр биһиги то колледжка сылдьан наар хайаан да аһы амтаныгар тириэрдин диэн хаамыстыгы быраабылата оннук этэ. Онно туох диэххэ сөбүй? Та хайаан да барытын рецептураны тутуһан туох диэххэ Ас минньигэс буолуохтаах диэн буолуо дии. Буолуохтаах аһа. Онно ас минньигэс буоларыгар бу ингредиеннара сибиэһэй буолуохтаахтар буолуо дии. Аха, хайаан да сибиэһэй буолуохтаахтар. Бэйэҥ манна кондитерынан үлэлиир эбиккин дии, Ольга. Аха. Кондитер, мучник. Туох астары астыыгын мантан атын, бөрүөктэн атын өссө? Так, сахалыы лэппиэскэ, сандалы бэрэски, растягай буһаран, торт, пирожное арааһа, барыта тарбаха бырысыабынна. Так, чэ маннык кыратык тэнитэн баран бэлэмниибит. Так, аан бастаан түгэҕэр рис кутабыт һэ. Балыга инчэҕэйэ хайаабатын гына. Ити арыгылаах баҕалаах да ити рискыт? Бу рис отон туох арыгылаах баҕалаах да? Хота просто сыстыбатын гына аха. Элбэх балыктаах бөрүөк буолар эбит. Төһөнөн бахтааччыны шүйүк. Минньигэс буор була дии. Так, балыкпытын ууран баран манна үрдүгэр туус перец куйабыт. Учуталгыт Иннокентий Никитевич тотоойу буолуохтаах диирэ буолуо аһылык дии. Элбэх астаах. Элбэх астаах. Тиэстэтэ аҕыйах, иһэ элбэх буолуохтаах буолуо дии. Аны эмиэ тутуһаҕыт. Халара этээһэ бар быдан хөбүлүүллэр ону иһин. Киһи аһаан астыныахтаах буоллаҕа дии. Луугун эмиэ тууһаан, хайаан, перестээн буккуйан уутун таһааран иин баран гыныахха сөп. Или маннык диэбит курдук. Оны үрдүнэн хабам иһэбит. Балык ойуутун таһаарабыт. Оннук дии. Үлэлээбитин хас сыл буолла Юлга бу? Ахсыс сылыгар барда. Идэҕин сөбүлүүгү? Сөбүлээн. Онно балык ойуутун оҥорон биэриэхпин Ольга онтон эдэр ыччат, эдэр көлүөнэ саха аһын төһө сөбүлүүрүй, төһө сакаастыырый дии саныыгын? Интэриэстэрэ хайдаҕый саха аһыгар? Саха аһыгар Сэҥээрэр буолан эрэллэр да? Аха, хайаан ресторан элбээн эрэр дии. Сахалыы аһынан хаҥатыктык оҥоһуллубут. Аныгылыы, сахалыы астаах дии. Ханнык баар рестораҥҥа тиийдэххэ, якутская кухня диэн менюга эмиэ киирэр буолбут дии. Билигин барытыгар баар буолан То ол хамсааһыныттан биһиэхэ Иннокентий Кентьевич бу элбэх үлэни ыытан, аһы-үөлү көҕүлээн кэллэҕэ дии бу. Оннук кини хайаан хайыннаран. Так, маннык киэргэтэбит. Тыынан кырдах кырдьык үчүгэй бай балык хатырыгын курдук. Тини хадах таһаралар буоллар диэн гырытыбе. Никыны хабар эбитти. Дьэ. Онно хара переһелеп горошкын. Онно хараҕар. Урабытти. Дьэ. Чэ манна отучча мүнүүтэҕэ 110 градус кылын буһарыбырым эбит. Ольга бөрүөкпүт буһан таҕыста. Маннык курдук ырсыабын өссө иһигэр тугу гоххоһөбүй? Фаршынан эти эттээх пирог оҥоруохха сөп. Убаһа этинэн. Бу тиэстини барытын оҥоруохха сөп. Минньигэс да буоллун, туох да буоллун. Хаппысталаах да оҥоруохха сөп буолуо, хортуоппуйдаах да буолуохха сөп буолуо. Биһиги биэриибитигэр кыттыыны ылбыккар Ольга эйиэхэ махтанабын. Үлэҕэр ситиһиилэр баҕарабын. Махтал. Саха ыалын сандалыта тоҥ балыга суох хатаммат. Онтон биһиэхэ бүгүн Евгений Халыма чыырын дьэ кыһан көрдөрүөҕэ да. Улахан эмис чыыр түөспүт Евгений. Өтүөт киирилээх буолар. Халыма киэнэ. Туох кыһарга туох албаһы билиэхтээхпит Евгений төһө ирбит буолтаайы? 5 мүнүүтэ эрдэ арыычча таһаарабын. Билин онно бу көрдөрөм дии. Хадда хаалырбын мин бэйэм туохпунан көрдөрүөм. Ньымаҕынан? Ньымаҕынан аха. Эн үөһэ түттэн саҕалыыр эбиккин? Аха, чараас үттүн ылааһыбын. Ык. Ыксаамыахха наада. Быһахыттан эмиэ тутулуктаах. Мин таатталармын тааттылар. Быһахтарын сөбүлүүбүн аха. Баайа Таатта баайаҕытын киэнэ. Тоҥ балыгы кэлии дьон төһө сэҥээрэллэрий Евгений эн билэрин буолуо дии. Хуу, тоҥ эрэ балыгы сиикэрэллэрин курдук олох. Хаан да сиэбэтэх дьоннор оннук сиэхтэрин сөп эбит да. Аха. Сөбүлээн бараллар онно. Сөбүлээн бараллар аха. Быстарыгынынаҕа туччах бассаар, оомур үчүгэй жирный баа буолар. Ото биһи бу чыыр быһабыт. Муксуун да бассар. Аргайдык сабака бу перчатканан бу Хоту улууска командировкаларга ыртахан эмиэ арастан кыһаллара буолуо Евгений көрөөччүгүн да? Көрөөччүбүн үөрэтээччилэр сиратанатын олох. Улус улус тустуһунан. Аха. Хайда бу тереккебитер урабыт. Маннык токурутан баран. Сервировка. Бу аха бу мен экинтин экинти сүүреппите. Инне терелке хыста албат еген эте. Көстүүтэ эмиэ эстетичный. Аха. Данылыбыт аркайдык. Ыксаабакка хайдаалар бу манан хайдаалаччы. Опа. Курабыт. Бу наһаа үчүгэй туспа иһит буоллабыт Нык тарбахпын тутан биэримин чо маннык эриллэр. Бу энэкин шефпыт эмиэ үөрэппитэ. Биһиэхэ маннык эриэбит, маннык эриэн быһахтааххын диэн олох. Тарбаххын инник туттаххына эриллэр да кини. Аха. Инне балык эмиэ сыалаах буоллаҕына үчүгдүк эриллэрэ буолуо дии. Аха, ну. У үөрдэн ахы биэбитен эгин олох тоһутан бэм ре эргитэммин хайааммын. Элбэх үөрэҕээспит кытта. Бу эрдэ үллээбит уолаттар кыспыттарын көрдөрөөччү хаацкаларын бу көр маннык быһаллар дии. Киһи бастаан аһы көрөн таптыыр буолаа дии, онтон амтаһайан да. Оннук сервировкаттан ытык тутултаах эпсээннэр эмиэ киргэтиилэртэ. Маннык быһабыт билигин онтон үрдүгэр тугун уурабыт хаамы бу миннэгэһин көрдөрүөм онно хаамы главный ыалдьыкка эби курдук онтон биэрэн хаалыбыт интириэдэр бу жирнайым бу хайан эрэ уу сыаталык наһаа үчүгэйбитти Быйылгы балык сибиэһэй олох. Бу тох озернай диэн күл киэнэ ха. Дьэ, оннук. Дьэ, онно суолбутур урабыт. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын исиситик эҕэрдэлиибин. Баҕарабын өрүү барыгыта сахалыы ас баар буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриигэ тахсыбыт ырсыаптары көрөҥҥүт эһиги саҥа дьыллааҕы сандалгытын эмиэ маннык тэрийиэххитин сөп. Онон эһигитини ыҥырабыт, тарбахтыы астыахха, Кэлэн иһэр Саҥа дьыл эһиэхэ дьоллоох-соргулаах буолун. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.